Abuelito, cuéntame una historia. Este muchacho. Los viejos dicen que hay una tierra prometida. No una tierra de riquezas fáciles. Una tierra donde la vida se sentía de verdad. Decía que era una tierra caliente, de sol fuerte y corazón firme. Una tierra donde la gente aprende a quedarse. Y en esta tierra la comida no es solo comida, es carne a la llanera cocinándose al lado del río. Mientras la familia espera sin afán. Porque allá el río no es paisaje, es encuentro. Allá se aprende a pescar, a tirar la atarraya y a esperar la cachama con paciencia. Los ancestros decían que allá se sabe celebrar y cuando hay fiestas suena el cuatro, el arpa y los capachos y el joropo se mete por los pies. Los jóvenes se reúnen en el río, comparten lo poco y sueñan en grande. Estas tierras tienen sabana, ganado e historias vivas y tradiciones que no se olvidan. Escuche, mijo. Sí, abuelito. Por eso cuando le pregunten ¿de dónde es usted? Levante la cabeza, porque esta es una tierra para sentirse orgulloso. Repita conmigo, mijo. Sí, señor. Este es un paraíso natural que se vive, Que se vive, se cuida que se cuida y se comparte. y se comparte. Este es Puerto Gaitán.